Сааскы ылааҥы күннэн күндү көрөөччүлэрбит бу чааска саха хатаабата оһох биэрии быһа холбонууга үлэтин саҕалыыр. Бүгүн мин Софья Наумова үлэлиибин. Бу чааска биһиги Каратаевтар дьиэ кэргэттэригэр кэллибит. Манна өбүгэ саҕаттан кэлбит мал-сал уонна ийэлээх кыыс тикпит оҥоһуктара элбэх. Биэриибит устата ол туһунан сиһилии көрдөрүөхпүт уонна кэпсэтиэхпит. Ирина, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бастатан туран, биэх дьиэ кэргэҥҥит туһунан кылгастык кэпсиэххэ эрэ. То биһиги дьиэ кэргэн Каратаевтар диэн оттон Бүлүү Бороҕонугар олорбут ыал буолабыт. Онтон дьэ силистэнэн, муннуктанан улаатан, тэнийэн учуутал дьиэ кэргэнэ. Сөп. Төрөппүттэрим иккиэн учууталлар. Аҕам физкультура учуутала, ийэм булла саха тылын, литературатын учуутала этэ. Онон мин төрөппүттэрим идэлэрин утумнааммын бэйэм учуутал идэлээхпин. Бүлүү училищетын оччотооҕуга национальнай концепция били киирбитигэр бастакы национальнай культураны үөрэтэр учуутал диэн идэлээх киһи буолабын. Онтон кэлин ото үөрэхпин үрдэтинэммин культуролог идэтин баһылаабытым. Ол иһин буоллаҕына ото бу сахам норуотун төрүт материальнай культуратын наһаа интириэһиргээммин, чинчийэммин диэбит курдук да дипломнай үлэбин суруйбутум. Ол суруйарбар буллаҕына туох диэн кыл-сиэл саха төрүт культуратыгар диэн этэ. Онон буллаҕына ол үлэни суруйаары гыммыппар холобурун практическай үлэ баар буолуон наада буолан таххыбыта. Ол иһин ийэм буллаҕына оттон ол эмиэ дьарыктаах, иистэнэр, уһанар дьэ ол кэмнэргэ ити тоҥуһан сылларга. Дьэ кылы тыытар, кылы тыытар, хайыыр уонна этэр эн бу бу дьарыгы хайыаҥ этэ, үөрэтиэҥ этэ, аһа маны чинчийэн көрүөҥ этэ уонна хайа дьэ бу норуот маастарыгар Степанида Даниловна Борисова диэн оччолорго Халбаакыга олорор этэ, эмиэ учуутал математик. Оттон мин хаамай ол тугум буолар буоллаҕа диэ миигин бу идэҕэ уһуйбут киһим буолар. Ону дьэ күһүн туран ийэм бэйэтин ол аҕатын буоллаа дии. Эһэм оҕонньор һылгытыттан хаалбыт кутуругу, хара кутуругу томандык тириилэри баҕастары хууйан баран туттаран ыыппыт. Ону мин булаана ол оннук кутурукпуттан хайдары наһаа кыыстар этим сэ. Ол оннук хара кутуруктаах ол дьэ маастарга үөрэнэ барбытым. Өрүһү туорааммын, дьэ күһүн саппара хаҕана оннук бараммын үөрэнэммин дьэ бу идэҕэ уһуйуллубут эбиппин. Онтон кэлин бэйэм өйдөөбүтүм, ол оказывается мин төрүттэрбэр баар эбит дьарык. Ол иһин дьэ ол булаана бу сылдьар буоллаа дии. Бу Аҕам өттүнэн эбэм олох ити сэрии кэнниттэн чемпионка ыанньыксыт буолбута. Аха Настаа диэн Анастасия Федотовна Ильинова диэн эбэм тикпит, дьэ бу бэйэтэ барыта илиитинэн хатаан, тигэн таһаарбыт ыаҕайата буолар. Хас сыллаахха тикпитэ? Бу буоллаҕына оттон хайыах хуттаатахха оттон ити сэрии кэмигэр, сэрии кэннинээҕи иҥин үлэ буолуоҕун сөп. Үчүгэй баатык көрөн харайан иччэһиччэр эбиккитти. Оннук. Ото бу үчүгэй баатык реставрациялаан, бу ийэм кэлин маны то барытын үчүгэй баатык бу ыпсыытын иһин реставрациялааһын курдук буолбута. Дьэ, мантан үөрэнэҥҥин Ирина бу Аха, ол дьэ сиидэ оҥорбуккун сиидэн көрөбүт Аха. Бу сиидэни буоллаҕына көрдөхпүнэ сабын эмиэ бу кылтан сиэлтэн хаппыккын быһылаах. Чыман хайдах тикпиккин дьэ Ол кэпсиэххэ буоллаҕына эрэ. аха интириэһинэйэ буоллаҕына ол били мастербар үөрэнэ бардаҕым дьэ. Ону дьэ ол Степанида оҥорбут эбит ити. 98 98 99 сылларга аха итинник курдук сөп. Хиитэни отто хиитэ дьиҥэр урукку кэмҥэ били бурдугу үүннэрэр иҥ буоланнар наар барытын бэйэлэрэ оҥороллор буллаа дии. Аны көннөрү эрэ оҥорботтор эбит. Хайаан даҕаны үрүҥэ-хараҥа аттараннар маннык хаахымат ойуутун таһааран. Ону эмиэ били наһаа эмискэ били көрөммүн сэргии көрбүппүн эбит уонна олох бу уһугурдук хас биирдии кылы барытын хатайдаан текстиль буллаа дии. Аха. Сөп оннук ити үлэ таххыбыта. Дипломнай үлэм отто биир көрүҥэ быһыйдьар. Ону бу Ону бу иитин эмиэ аха ийэм тикпитэ. Бу кэрэ көстүүлээх буоллун диэн бу саахымат гыналлар дуу биитэр хайдах уонна төһө үчүгэйдик дьэһиидэлиир эбитий бурдугу? Аха ол ити хаҕа мындыра буллаа диэми. Көннөрү баҕар хара хап-хара да буолун оннук эмиэ бааллар. Оннук иһиитэлэр бааллар. Но иһин биир кини били бу үрүҥү хараны дьүөрэлиир. Хайаан даҕаны үрүҥ хара кыттыһан өссө күүстээх өҥү биэрэр диэн өйдөбүл баар эбит. Уонна дьэ бу Лидия Павловна тикпит. Туос Маллаах иһитэ иһитэ. Дьэ бу ийэм миэхэ анаан тикпит иһитэ буолар. Ийэм буоллаҕына ол ити эмиэ иһити тоҥуон сылларга үүт ас харалларыгар диэн ол ол хаҕана били үүтү иһин туппаттар буоллаа дьэ. Сарсыарда ынах ыыр, киэһэ ынах ыыр, аны ол ыабытын барытын дьэ сүүрдэр да, сүүрдэн баран аны арыылыахха наада, харайыахха наада буоллаа дьэ. Ол иһин хайдах эрэ баҕар оннук сылтан буолуо, ийэм хайдах эрэ биир кэмҥэ ылла даҕаны олох туос туоһу хастаан да бэлэмнэнэн иһит бөҕөнү тикпитэ. Чабычах диэн, аха, ыаҕайа диэн, аан бастакы ыаҕайата этэ эмиэ ровно бу эбэм ыаҕайатыгар майгынныыр курдук ыаҕайа тигиллибитэ, онтон дьэ курдук анал хаппахтаах мааны иһиттэр бөҕө оҥоһуллан таххыбыттара бу курдук. Ирина, бу эһиэхэ баарын киирээттаҕыным, бу ынах э сылгы бырасыкын ыҥыырын бэлиэти көрбүтүм. Дьэ бу ыҥыыр буоллаҕына ким оҥорбута уонна эмиэ ааспыт үйэтээҥи дии. Дьэ бу ааспыт үйэтээҥи ийэм өттүнэн дьэ эһэм буолар буолла дии. Эһэм Байбал Яковлев Павел Яковлевич диэн кини буоллаҕына аны бутчут киһи эбит. Алдьархай булчут, сиргэ сылдьар, балыкка да сылдьар. Сэрии кэмигэр ити балыкка алдьархай сылдьан үлэлээн эмиэ оннук тугу киллэрбит киһи буолар буллаа дии. Дьонум били айанныыр, барар-кэлэр буолан, син биир айанын тэрилин дьэ били ол ыҥыырын тугун барытын бэйэтэ оҥоруохтаах буллаа дии. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу ыҥыыр туох баар туга көстүүтэ барыта былыргы ол сүгэннэн оҥоһуллаан да иҥиир тирии саптарынан дьэ бу ыпсарыллан тигиллэн диэбит курдук. Ону туран буллаҕына биһиги 2014 сыллаахха оруобуна ийэбинээн Бороҕоҥҥо онно олорор кэммэр дьэ бу ыҥыырбытын тилиннэрбиппит. Холуннарын өрөөн да. Аны була ийэм эмиэ маннык бу били ханыыр эбит син биир бу мал хараллан хаалыахтаах диэн. Ол иһин була бу тиэрбэстэрии иниин барытын наһаа үчүгэйдик харайан уураһа дьыбыт этэ. Уонна хайаан даҕаны иира дьэ бу маны хубурдук тиһиликтээммит бу ыҥыыры тилиннэриэххэ диэн хубугурдук дьэ өрөн тигэн хатаан да холуннарын оҥорон суларын аха бу үүнүн үүнүн эмиэ бу эһэм атын туга бырахпакка үчүгэй батик дьэдьүтэ онон дьэ бу үүннээх суларын оҥорон хубугурдук оҥорбуппут уонна аны туран ити ол били ыаҕайылаах эбэм оҥорбут бас киэргэлэ диэн буолар дии аха бу эмиэ ол олох эбэбит бэйэтэ бу тикпит үлэтэ хараллаан Билигин история кэрэһиттэрэ буоланнар эһиги бу дьиэҕитигэр, бу оҕолоргутугар кэпсэл буолан турар буоллаҕа дии. Онтон бу ыҥыр алтан да тимирэ. Аны буллаана дьэ бу ыҥыр сирэйэ мас этэ. Ону да били эргэ мал буолан эрэйдээх иһин уокка туохха түбэһэн харааран хаалбыт этэ. Ону туран аны күтүөппүт, улахан күтүөтүм Никиппер Быкаанап оҥорбута, киниэхэ оҥотторбуппут бу сирэйин алтанынан бүрүттэрбиппит. Хоҥсуоччутун иин барытын дьэ бу аны ол күтүөтүм оҥорбута. Уонна дьэ бу өбүгэ үтүө дьарыга көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэрдии. Бу квартираҕа киирээт даҕаны киһи бу хаппахчы аанын сабыытын бэлиэтии көрөр. Онуоха Лидия Павловна маны тоҕуһун сыллар саҕаланыыларыгар тикпитиҥ дии. Онно кэпсиэххэ эрэ дьэ, туох материалтан тикпиккиний, саба эмиэ ураты дии. Бу буоллаҕына туох киһи вообще сылдьаран баҕарар буоллаҕына тугу барыта кыайар эбит. Холобур мин дьиэм иһигэр биир даҕаны быысабай да саба уох, туох да уох, дьону бу чукку бөҕөнү көтүрдүм. Былыргы кыбы чуккулары. Уонна буоллаҕына бу икки уһун сонун турар. Учууталлаан бараммын таҥастаммыт. Онон буоллаҕына бу хара сон уонна буоллааччы туга туос өҥүгэр маарыҥнаатын диэн туос өҥүн ити ылбытым ол биир соммутуна кэтэһдэр сонно көтүрэн кырыйталаан бараммын киһи баарар буоллаҕына тугу баарар кыайар эбит хайда эрэ хараххар иннигэр турар уонна эн онно дьэ тиийэ сатыыгын хайдаҕын гыннын диэн онон буола барыта бу чуккуннан уонна икки сонунан тигиллибит. Мама сылдьан Хаппахчы хайыр эбит ол. Били сүөһүгэ аска таххаар ол кэмҥэ токкуйдуур туу гынарын. Сылдьан эрэн ити хонуҥ оннук итинник хаппахчы хабыытыгар барсыан эбэбии итигин диэн да толкуйдаатаҕа дии. Уонна ити хас биирдиитэ ити туохтара харахтара барыта быысабай ол саптан быыһабай үлэ. Аны алтан хараҕа буоллаҕына оччотооҕу хаччы ону паапабыт аалбытын аалар тэһэр ону итинник иилэммит дьэ аны хорох оҕуруота оҕуруо даҕаны ол тоҕуона сылларга оччо уох буллаа дьэ ону ти урукку кэмтэн хаалбыт оҕуруо хас биирдии оҕуруотун ааҕан даже өҥө сөп түбэспэт оҕуруону ол кэмҥэ лаах баараны итиннэ хороҕо оҕуруолу лааҕынан бүрүллүбүт оҕуруолар ону аатахпына ийэм бэйэтэ дизайнер эбит Туох даҕаны киһи вообще дьэ баҕалаах киһи хайдах эмит булгуччу ол балаһыанньаттан тахсар эбит. Манна төһө элбэх чуккуну туттубуккун хап оҥорбуккунуй Лидия Павловна? Чуолкай бачча диэн өйдөөбөппүн. Туохха да буоллаҕына дьаххай түргэнник уонна тикпитим диинэ. Оһуору мандарын ханна көрбүккүнүй? Бу буоллаҕына тибили народное искусство диэн улахан баҕайы кинигэ баар этэ. Онно көрөммүн уонна була размера арыычча кыра буолбут быһыылаах, улахан буолуон сөп буолуо. Дьэ кунан баран иһин билиҥҥи бурдук көрдөрүүгэ диэҥҥэ сөп түбэһэр. Дьэ таҕаһым бөҕө уһун сон икки уһун сон дии. Ол сүйдүк тикпиккин, аха, Лидия Павловна Дьэ, эн үлэҕин көрөммүн олуһун сөхтүм. Аһаа, оһуора мандара даҕаны олус кэрэ, тигиитэ даҕаны олус мындыр сиэдэрэй. Дьэ, бу кинигэттэн эмиэ көмөлөһөннөрбүтүҥ диэн эппитиҥ Ото дии. ти били мандар кинигэтэ тоҥону сылларга көмүстэр көмүс устарыгар көмө диэн кинигэтэ таххыбытын альбом кинигэлэри көрөн, онно көрөөт даҕаны сөбүлүү көрөн итигирдик үлэ оҥоһуллан таххыбыта тоҥону сылларга. Ирина, бу ийэҕинээн эһиги холбоон тикпит үлэҕит эмиэ элбэх. Онуоха дьэ биһиги бу баай сундуугу арыйабыт. Таһа эмиэ бу сундук сабыта. Сундук сабыта, аха. Хаамай өссө быысабайга бастакы үлэбит буолуон сөп. Наһаа үчүгэй курдук, аха. Аттаран өҥү дьүөрэлээн да ирис сабынан таккыбыт сундук сабыта сылдьар. Эп. Дьэ маны арыйабыт, манна көрдөхпүтүнэ бииртэн биир кэрэ, ураты тигиилээх оҥоһуктар бааллар. Онуоха дьэ аан бастаан бу ат симэҕит киэргэлиттэн кэпсиибит. Дьэ, ото хаха дьахтара буолан баран, иистээх буоллаххына, хайаан даҕаны оттон бу һылгы киэргэлин, химэҕин, кычымын, чаппарааҕын оҥоруохтаах эбиккин. Ол курдук ото ийэм ити эмиэ бу иккис кэмпилиэгэ буолар. Бастакы кэмпилиэгэ итинник быысабай этэ. Онтон дьэ иккис кэмпилиэкпитин буоллаҕына 2000 хаҥаларыгар, ну онус сылларга ди оҥоһуллубут үлэ буолар. Бу үлэ буоллаҕына оттон мин санаабар биһиги дьиэ кэргэн бу туга бэлиэтэ диэхпин сөп. Ол оһуорун анньыбыппыт эбит. То оһуорун мин толкуйдаан таһаарбытым. Онтон өҥүн дьүөрэтин буоллаҕына сэбиэскэй кэмнээх оҕуруоттан ордон хаалбыт оҕуруону туһаҕа таһаарыы диэн. Ол иһин били баар оҕуруолары дьүөрэлээн хубугурдук гынан бүлтүгүрдээх, оҕуруолаах уонна аттаһыктаах үлэ таххан кэлбитэ. Бу үлэни буоллаҕына 2014 сыллаахха эһэм, эт аҕам, аҕам атыгар дьэ кэтэрдэммит улахан ыһыахха ат сүүрдүүтүгэр симээбиппит. Да, бу лэпсэ, аха, лэпсэтэ былаана хобу курдук оҥоһуллубута. Аттаран тигии диэн, эмиэ былыргы туохха олоҕуран, ирдэбилигэр, тугар оҥоһуллар. Оннуттан бу хайа быһан киллэрии ньыматын туһаммыккытчы. Уонна бу ат симэҕин киэргэлэ от күөх өҥтөн таҥыллыбыт эбитчи. Бу сахаларга от күөх өҥө дьэ үүнүү-сайдыы бэлиэтэ буолар буоллаҕа дии. Бу чапыраахтарбыт кычымнара бу курдуктар. Ону бу дизайнын эмбээн толкуйдаабытыҥ дуу Ирина эбэтэр ийэҕин Ийэм была сүрүн туга кини. Бу маннык таҥастар бааллар, очо бу маннык дьүөрэлэһиэхтэрэ диэн итигирдик оҥорон. Ону таһынаабар Ровно бу үлэ биһиэхэ бэйэбитигэр майгынныыр курдук. Бэйэм дьон эмиэ курдук оҥороллор былаа дьэ. Ону били хас биирдии киһи бэйэтин көрүүтэ, бэйэтин буочара уонна кырдьык бу оһуор оһуор наһаа суолталаах. Оһуору мин олох билэн көрөн тураммын айбыт оһуорум буолар. Аны тоҕо эрэ биһи оһуорбут тоҕо эрэ бүөр оһуор. Баҕар бу это ти хайыллар дьэ били көҕүөр оһуор уонна бүөр оһуор диэн бүтэй курдук. Ол бастакы чапараахпыт эмиэ итинник этэ. Бэтим ото итинник оҥоһуллар быһыылаах. Онтон иэҕинээн тэҥҥэ маннык иистэнэр дьэ хайдаҕа эбитий? Бэйэ-бэйэҕитин ситэрсэн, бэйэ-бэйэтигэр сүбэ-ама бэрсэн иһэргит буолуо дии? Оннук ээ. Мин былаана холобурун хин биир били ити улаатаҥҥын ийэҥ били токкуйа быллаа дьэ оччоҕуна били онно эн эмиэ оҥорсуһан биэрэн хайаан эмиэ үлэ түргэнник таххар. Онон булатын ийэбинээн итинник наһаа үчүгэйдик олох бииргэ туох үлэ бөҕөнү отто оҥордохпут дии. Уонна сылдьан эрэн ол били хаха киһитэ эбэһээт бу маннык буолар иһин диэн буолбатаҕын били көрөн үөрэнэҕин. Ол иһин мин кини эмиэ били иистэнэрин, туттарын, хайыырын барытын көрөн оннук уһуйулла сылдьыбыт эбиппин. Ирина, эн дьэ бу ииһиҥ саамай сүрүн хайысхата бу кылы сиэли таҥастааһын буолар дии. Ону дьэ бу бастакы оҥоһуктаргыттан биирдэстэрэ кур диэбитиҥ. Кур сөп. Бу бастакы оҥоһуктарбыттан биирдэстэрэ то мин ити этэрим курдук 2000 сыллаах ол ягуну бүтэрэрбэр дипломнай үлэм олох кылы сиэли үөрэтии ол саха төрүт культуратыгар тоҕо дьэ бу саха культурата бу маннык кылы сылгы кутуругун кылын дьэ харыстыыр халама оҥорор да дэбиир оҥорор эбитий диэн үөрэтэн көрөн бараммын 2000 сыллардаахха наһаа били туохха киирбиппин ол били иистэнэр иэйии алыбыгар киирэ сылдьан дьэ араас формалары араас өрүүлэри иҥин хайыыбыт буоллаа дии онно бу маннык кыыс оҕо бу кэмпилиэгэ курдук айыллан таххыбыта һэ Бу былыргы олох билигин былыргы диир буоллаҕым дьэ холобурда ааспыт үйэ курдук оҥоһуга буолан таххар. Манна өрүү ханнык ньымаларын туһаммыккыный көрдөхпүнэ дьэ үс утахтан өрүү баар, түөрт даҕаны утахтан өрүү баар эбит Аха дьэ бу сүрүн өрүү аҕыс үөһүнэн хаптаҕай гына өрүү диэн. Хахаҕа оттон оннук өрүү ынырык элбэх буолбатах. Олох чопчу бу курдук өрүүлэр бааллар. Түөрт кырыылаах аҕыс үөһүнэн өрүү диэн уонна түөрт хаптаҕай аҕыс үөһүнэн өрүү диэн. Уонна бу буллаҕына маамыкталыы өрүү диэн. Бу хотугу норуоттар биһиги хаамай эмиэ туттар сүрүн өрүүбүт буолар. Ол учууталым Степанида Даниловна маны маамыкталыы диэн этэр. Бу иһигэр буллаҕына били таһынан тириинэн эмиэ өрөллөр ити маамыкта быатын. Онтон хака киэнигэр булла бу кыл буолар эбит сөп. Э тирии холур кымньыыга ис өттө була кыллаах буолар. Бу дизайнын барытын бэйэҥ толкуйдаабытыҥ Итинник тоҕо дьэ били өттүк химэхтээх кур буоллун диэммин итинник таккыбыт үлэ буолар. Аха эссе биир дьэ бу Ирина өрбүт интэриэһинэй үлэтин көрөбүт. Аха бу төбөкиэргэлэ быһылаах. Дьэ бу буоллаҕына дьэ били айдар айан диэбит курдук 2009 сыллааҕыта да үлэлиир колледжпар оҕолору үөрэтэбин булабын. Айар устар креативнай индустрия колледжыгар ол саҕана биһи колледжпыт технологии дизайна диэн дьонно эмиэ били оҕолор айар талааннаах оҕолор бөҕө кэлэллэр ону туох диэн традиционные промыслы диэн дисциплинэлээхтэр үлэ уруога онно мин хайаан даҕаны иһин элбэх көлүөнэ ыччаты дьэ бу хаха норуотун биир көрүҥэр араһа үөрэппит буолуохтаахпын өрүнэн өрүү ньыматыгар диэн. Ол сылдьан туох коллекция оҥорбуппут сөп. Онно дьэ бу бэһис модельбыт буоллаҕына алгысчыт бастыҥата диэн. Ол курдук дьэ алгыска алгыстыыр киһи холобур бу курдук кэтэр. Харысхаллаах буолар эмиэ сөп. Сүүһүн сабар быалаах игин бу курдук үлэ таххыбыта. Уонна дьэ бу сэлээппэ арааһа баар, манна оҕуруонан киэргэппиккин эмиэ көрөбүт. Ону оҕуруотун буоллаҕына бу тик олороҥҥун иһигэр киллэрбиккин быһыылаах Ирина. Дьэ бу кистэлэҥ кылгастык арыйыахха эрэ. Уонна биһиги көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа холбонууга үлэлии олоробут. Онон Иринаҕа ыйытыылаах буоллаххытына, биһиги төлөпүөммүтүгэр суруйуҥ уонна бэйэҕит интэриэһиргиир боппуруоскутун биэриҥ. Ото дьэ үөрэнэн идэлээх киһи буолан бараммын дьэ умсугуйаммын хэлээппэни өрүүнэн сүүрүн дьарыктанабын буоллаа дии. Ол иһин бу бастакы хэлээппэлэрбиттэн биирдэстэрэ буолар. Эмиэ били форманы көрдөөһүн, арый уратыны тугу эрэ киллэрээһин да. Онон буоллаҕына бу өрө олорон оҕуруону кыбытар ньыманы. киллэрбитим. Онтон бу биирдэстэрэ уһу курдук хэлээппэ оҥоһуллан таххыбыта. Оҕуруолаах, киэргэллээх. Манна дьэ хэлээппэҕэ ордук ханнык оҕуруолар барсаллар диһанын арый улахан Дьэ, оччото бу 2000 сылларга наһаа үчүгэй маннык оҕуруолар кэлэллэр этэ. Билигин оҕуруо арый формата игин уларыйда. Аха бу адьаххай бөдөҥ наһаа үчүгэй оҕуруолар кэлэллэр. Ону дьэ били көрөҕүн уонна талаҕын били үлэҕин оҥороору гыннаххына эмиэ бэйэ талаҕын, сүүмэрдиигин, наардыыгын игин. Дьэ манна көрдөхпүтүнэ эссе сапсыыка да бар, дэйбиир араастара даҕаны бааллар. Дьэ бу хапсыыканы буоллаҕына ол бу оҥоһуллар ньыматын тарҕаппыт киһиннэн оттон бу бэйэбин ааҕынабын. Ити буоллаҕына 2005 сыллаахха Кыыл Уола Зверев аатынан үҥкүү театра үҥкүү туруорбута. Хапсыыкалаах үҥкүү диэн. Ол онно дьэ аан бастаан бу хапсыыка оҥоһуллуон наада диэн миэхэ таххыбыттара. Эн маны баһалыста ылсыһаҥҥын үөрэт уонна ол курдук хапсыыката үҥкүүгэ оҥор диэн. Юрий Федоров туруоруутугар дии Юрий Михайлович уонна Евдокия Степановна Сергина учуонай дии ол кини холобурун бу маннык хапсыыка баар былыр даҕаны хака дьоно курдук салбыйар дьалбыйар диэн сапсынар диэн тэриллээхтэр диэн ол ону үөрэтэн бу курдук хапсыка бөҕөнү оттон оҥорон билигин буоллаҕына бу дьарыгы республикаҕа чемпионат ыытабыт эдэр талааннар профессионал профессионалы диэн аха ол онно буоллаҕына оскуола саастаах оҕолорго чемпионакка бу тугу хапсыга оҥорор ньыманы киллэрэн турабыт Ону холобур ити аҕыс чаас иһигэр түөрт күҥҥэ түөртүү чааһынан икки күн үллэрэннэр билигин оҕолор оскуола саастаах оҕолор маннык хапсыыканы таах оҥорон таһаараллар. Уонна дьэ бу Дьэ оттон уонна хаамай бу кыл сиэл туга хаама ийэтэ аҕата диэбит курдук бары дэйбиири билэрбит буоллаҕа дии. Дэйбиир диэн туох сылгы кутуругуттан оҥоһуллар малы. Дьиҥэр оттон дэйбиир сүрүн бастакы туга буоллаҕына кумаартан харыстанар тэрил буоллаҕа дьэ. Сөп ол оннук дьэ дэйбиир бөҕөнү оҥорбутум. Бу алгысчытым бэйэбэр анаан оҥоһуллубут дэйбиир бу аҕабар оҥорбутум курдук. Ону дэйбиирдэрбэр эмиэ били туоҕун хайыыбын мин. Наар итинник бу өрүү ньымаларын иһин барытын эмиэ суолталааммын. Холобур, бу тойон киһи дэйбиирэ диэммин түөрт кырыылаах гынан өрбүтүм быатын да аха эбэһээт маннык бууктаах буолар. Бу тигии буоллаҕына олох туох төрүт ньыманнан тигии. Ол Степанида Даниловна маннык тигэр этэ дьууппатын. Бүлтүгүрдээн, итигирдик күрүөлээн. Ирина уонна дьэ бу өбүгэ саҕаттан кэлбит үтүө дьарыгы, талааны киһи хаалларан кээспэккэ бу курдук көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэн иһиэхтээх уонна өссө саҥа хайысхалар киллэрэн хайыннаран иһиэхтээх буоллаҕа дии. Итинэн туох диэханыгыный? Дьэ ол аха холобур Үлэ итинник көрүҥүнэн төрүт үгэстэргэ олоҕуран хаҥаттан хаҥа ньымалар таххан иһиэхтээхтэр. Холобур, ол курдук бу кыл өрүүтүн араас көрүҥнэрин холобурун дьэ маннык кэлин биһиги ол били былыргы малы туттубат да буоллахпытына билигин киэргэл да холобур быһыытынан эмиэ киллэринэр буоллахпыт бэйэбитигэр туттабыт күннээҕигэ даҕаны да ыһыахтарга даҕаны туттан иһиэхтээхпит диэн өйдөбүллээхпин. Ол иһин дьэ бу маннык араас өрүүлэри кыбытан бу курдук холобур эмиэ төбөҕө кэтиллэр бастыҥа да аха биир кэмҥэ умсугуйан ити били оҕуруонан дьарык оҕуруону кыбытар дьарыктарбар кур бөҕөнү маннык өрөттөөбүтүм то кур эрэ буолбатах холобур уһу курдук ылан иилинэн эмиэ киэлгэл гыныахха сөп буллаачы Уонна бу саха хас биирдии оҥоһуга харысхал буолар буоллаҕа дии. Киһини арыҥаччылыы, арчылыы сылдьар. Уонна Тэйитэр кырдьык оннук эбит наһаа харыстыыр эбит. Сүүмэх да кылыы, сиэлии дьарыктаххына оннук. Наһаа үчүгдик тикпиккин Бу буллаан арыы аныгылатан диэн аҥаар эҥээринэн эрэ түһэр дьаһы курдук бастыҥа уонна ол киэргэлэ холур түөһүн симэҕэ эмиэ маннык буолуоҕун сөп. Эмиэ били сылдьан эрэн иһин биир наар тугу эрэ толкуйдуу сылдьаҕын. Но бу дьыалабын ыһыктыбаппын, хайаан да эмиэ били кыллаах, өрүүлээх, ол өрүү билигин дьэ фурнитура элбээтэ холобур бу аныгы бу кэм киэргэлэ буллаажы. Эмиэ хас эрэ уон сылынан уже атын форма кэлиэ. Олор бу фурнитураны туһанааһын игин курдук буолар. Биһи хабаллаҕына бу көрөөччүлэрбит суруйаллар. Учууталбытын Лидия Петровнаны көрөммүт олуһун үөрдүбүт дииллэр. Лидия Павловнаны көрөн олуһун үөрдүбүт дииллэр. Аха, дикини хачаген доруобуйаны баҕарабыт диэн бу үөрэнээччиҥ. Биһиги нүөмэрбитигэр суруйбут. Нина Афанасьевна Степанова суруйбут. Деп, аха, дьибиэри бүттүмүттэн эрэ кэллэ. Аха, бу буоллаҕына. Дьэ бу дипломнай үлэ. Ол били бу кини миигин манна дьарыкка ылларбыта диэххэ кымньыы буолар. Сеп Ирина уонна Лидия Павловна бүгүн биһиги биэриибитигэр кыттыбыккытар махтанабыт. Эһиги бу үлэлэргитин, өбүгэлэргититтэн хаалбыт маллары көрөммүт олуһун үөрдүбүт. Уонна Иринаттан биһиги аныгыскыга бу кыл-сиэл оҥоһук өрүүтүн туһунан маастар-кылааһы эмиэ биэриибитигэр көрдөрүөхпүт. Бүгүн биһиги таһаарыыбытын көрбүт дьоммутугар махтанабыт. Көрсүөххэ диэри.